todo el rato dando y recibes muy poco, es muy aburrido, es muy nocivo, es tóxico. ¿Entiendes? Entonces, claro, es una situación difícil para mí, ¿no? Porque yo sabía que esto era así, pero la quería tanto que daba igual. Porque 5 minutos con ella significaban 10 horas con cualquier otra. Ese nivel de vibración no lo había tenido nunca. No lo había sentido nunca con nadie. Estaba completamente enamorado.